Aruiya ithumna ngathorshong tithes wui maramli Bible na kathāda ithumli tamchitheimida leikhala chi yanghaira. Aruiyava khiwui vang tithes mira khala kajiwui pongli ithum machukrumpai sāsa. Tithes hi khuishokranna, miranna kaji thatheilala, makhuishok kharar, mami kharar mi kachungkha leipapamei. Khiwuivang khala jiakha, i ot hi lokhavai leidalei. Ishi shimkhur ot sākhavai leidalei. I mili runkāki kaji runkākhavai leidalei. Naongarāwui school fees mikhavai leidalei. Da i achiva mingailala i mamirarphungmarali, da Varivarāwui tithes khuishokmiran, chigatran, machikatrala, na ina Varivarāwui lan chi chichihaora, singhaora da singkahai, chichinkahai mi kachungkha, shitkasanga kachungkha makhalei maningmana. Ara khi hāngshaira da kuisālāk eina machukda khaleiwui lungli, ot longailala aman masi kaphungna da phankāda khalei, chuikhangai chuisangda khalei, mataisangda khalei, kashak kazāwui ration sāmpekli, thingkha shāshimikha shāchat shāthuikahai, gas cylinder thingkha misākha thingkha shāphā, thingkha shāthu black eina ozatda khalei, hikathā katonga hi machukakha, ya, iwui mirinli kathāda ina Varivarāwui sharuk khuishokran tithes hi kathāda i mira khala da mamikharar mi makhalei maningmana. Kachikathā atam chili nawui mirin lansin tongli lapai, zākhavai mangkhavai, kala nawui mirin reisangkhavai, mataisangkhavai vang, na khalattali chihānlaga, na khalattali shitsanglaga, maningakha na Varivarāli chihānthuilaga hi machuksakngaina. Ma, ot aman kādalei, mirin saklākdalei, mirin chotlākdalei. Kha nali nganaomikida khalei, nali ngarinmikida khalei, nali samphangmikida khalei chi khipāna do jiakha, Varivarāna ithumli ngarānmira kaji hi na ina phaptāhaiakha, nawui mirinwui vang na khisāda Varivarāli horsanglaga, Varivarāli chihānthuilaga, maringhaila, na khalatta i khalatta chihānthuilaga ringra khala kaji machuksakngai ko. Varivarāwui sharuk, tithes khuishokmida khalei hiya, Varivarāli nana nawui mirinli saklāk eina khuilaga, Varivarāli nana nawui mirinli number one ngasāngasaklaga kharing, Khristawui vang, Varivarāwui vang na ringda lei kaji hi, china ithumli shākhi ngasāsaka. Kathāda ina samphangda khaleiwui lungli, teolāk eina samphangwui lungli, teolāk eina i kathāda Varivarāli mira khala da ithum khamachuk kachungkha lei ko. Kachikathā sālala, teolapai, chunglapai, Varivarāli ithum mira. Tithes li kazābing, ningsangda makhamibing, chili athumbingli Bible na khi hāngkhala, Prohona khi hāngkhala jiakha, arui pāshokmikahai, tithes kapon zāda khaleibing, li zāda khaleibing chili Prohona hithāda hāngda khalei. Na ila, Varivarāna nali ili somikahai chiwui lungli, sokhami mashānmirala, mashānmitheila, Varivarāli miran, khuishokmiran sharuk, tithes khuishokmila, ithumna li zāhaiakha, napon zāda leiakha, chiwui lungli nala ila zangda leiakha, ithumli hi hāngda leilei, hi ithum nganāra. Mikumona Vareli napon paila, kha nathumna napon khuida lei, laga nathumna ili, nathumna, ithumna nawui eina kathāda napon khuikhala, chi nathumwui tithes kala kachigat khami ding chi. Chiwui vang chikathā mibing chili khi hānglo, nathumli khonshak akha khonshihaira. Kachiwui vang khala kaja, nashi yur katongna ili ngaponda lei. Vareshiwui mirinli, Tithes khami kaji hiva, ithum Vareshi katongana sāphungki kaji otngarok akhana. Tithes kashokda khalei hiva shitkasang kala kahāng khanganāwui otsakna. Na ina Vareli kachihān chiwui lungli mirin hi ali horsanglaga, ithumwui phapkatā, theishing kakhui, machuk kathei, machuk vākashap, pangshap, leida khalei ot sākatheida, chili kachihān maninglaga Vareli chihānlaga ithumna, Varena nali ili somida khalei chiwui lungli, awui sokhami chi shānkhuilaga, nawui shitkasang chi, iwui shitkasang chi, kahāng khanganā eina soda, ali hamsangda, ithum tithes hi khuishok khamina. Tithes mida khalei hiya, Vareli ithumna acknowledge sāda khalei ko. Vareli ningshihaira ko. Na sāshap pangshap ko. Mirinli ithumna samphangda khalei katonga hi source of income pa. Nawui eina kharā ko kaji hi Vareli acknowledge kasāna. Kala na ina Vareli tithes mida khalei hiya, Vareli ningshihaira ko da, khamormang eina thank you da kahāng chi mashapmada, ithum awui shar chi khuishoklaga chikatda khalei. Tithes khami hiya shitkasang kala ningkashi chi, nana ina ningshihaira ko da hāngda khalei. Nawui shitkasang eina mangarumaithuakha, makhaingathu chi. Kha shitkasang kala nana ningshida khalei chi, hithāda wuklung shitkasang chi. Chi tithes khamina. Chieina, ithumwui mirinli, Vareli miran chi regular sālāk eina, ningsanglāk eina, na ina michingda leiakha, china nali ili khi remind sākhala jiakha, ma, iwui mirin hiya Vareli depend sālaga, Vareli chihānlaga i ringda khaleina. Varena ili ngarānmira, Varena ili ungshung ngasakra, ana ngachonmira chi. Mikumoli depend masāla, kha Vareli depend sāda khalei mirin khaleina. William Colgate hoda 18, 19th century atamli America li ana teolāk kahaiya business haokaphok chi khikhala jiakha, ana Colgate kala sāpon semlaga, Colgate hi akhongnao akhali thailaga, chihoshok chi, laga mibingli longasak chi. Awui business haophokda thāra atam hili, ana yorda khalei Colgate chila, sāpon semshokda khalei chila, mi khipākhanala malongngai chi. Awui semngai, awui product chi mashingai chi. Chithāsālala, William Colgate hina khi sākhala jiakha, Vareli ina miran, tithes, samphanglapai, masamphanglapai, i michingra, tonglala matonglala, ina teokha yorkhuilaga samkaphang chi, ina heisangkahaiwui pheisā, pheisā avu chang, capital, makāpheisālala, profit maleisālala, matongsālala, iya, iwui capital chiwui eina khuishoklaga, Vareli iwui sharuk miran, 10% income hi ina ali michingra kaji hi, Varewui mangāli ana tuishisai chi. Ana chi tuishisālaga, ana tuishisākahai athishurda, Vareli awui miran 10% chi miphokki chi. Chi miphok kahaila, awui business rongda leisangki chi. Mina awui ot product chi demand kasā chungsangki chi. Chieina ana kathākhala jiakha chiwui thili, oh, Varena ili somida, iwui business hi leisangkasakta leida, 20%, ara ina 20% mira, shākhawuili maga mira Varena, ana Vareli shitsanglaga maga 20% mi shi chi. Chithāda, Varena ali sokhami chi ana shānkhui mamān, shānkhui mamānda, makharāhaila, mangamarhaila, Malāngsohailakha Varivarāwui mangāli ana hāngsangda, nimlāk kahai mirin, humble sālāk kahai mirin chi ana ringlakha, ana 20 wui eina 30% kha, kala 30% wui eina 40% kha, da chithāda, zingkum kasāngkha chi ana chithāda sāi chi. Chiwui thili, business sāmamān, sāmamān, mi rākā phāmamān hao, yang pangshap sāmamān hao, kasāmamān hao, masāthu. Tongki kaji kachungkha tongki kahaina. Sākhui kaji kachungkha sākhuihaira. Kha anaonamshongva, awui katonga chila phaninglaga, awui company shongki kaji apam kachiwuili shohailaga, awui ot sāda khalei chiwui lungli, ana Varivarāli ngashit kasang chi khikhala jiakha, shākhawuili, ina katong shākhawuili, shākha, 100 wuili 100 Varivarā nali mira kho kaji hi, khiwuivang khala jiakha, ina mida khalei 100% wuili 100 mida khalei hiva, Varivarāna wungram sākhavai. Nawui wungramwui vang, nawui ming tekmateikhavai vang, ina iwui mirin nali chikat kahai hiwui lungli, nana sāmikahai, somikahai kapo chi phaninglaga, nawui vang sāra kho da, awui mirinli chithāda, Varivarāna ana shitsang kahai tuingashit chi makailākla, tithes khami pongli ningsanglāk eina ana Bible li hāngda khalei 10% da hāngda khalei chili langmeikharda awui mirinli ningtonglāk eina ana chikatda chithāda otram thi chi. Aja William Colgate maleirimana. Kha ithumna ngathor thuilaga brush sāhaora jiakha Colgate toothpaste chi khuilaga, chieina brush sāda lei. Ithumna shichinda khalei William Colgate, Colgate da singda khalei aming chi, Colgate wui aming chi, William Colgate wui eina kashokna chi. Khiwuivang ithum tithes mida do? Tithes khamiwui kharing hi khi do? Tithes khamiwui kharing hiva khikhala jiakha, atam kachida ithum mirinli Kasā Avā Varivarā chili rengsakra. Kasā Avā Varivarāwui tui nganāra, Varivarāwui kahāng nganāra. Kala mikumoli machihānla, nawui pangshap, iwui pangshap machihānla, Varivarāwui pangshap chili chihānlaga ithum ringra da, ithumli khare sāda tamchitheimichingda khalei. Nali ili tamchitheimida khalei. Chiwui vang ithumna tithes khamina. Khalattui tharāda matiwui magada kathum chili, awui ming leikhavai, ana hākhuiki kaji apam chili, nathumwui malungwui eina tharkathei, thao, seinao, kala yaonao, kharā khareiwui eina tithes chi nathumwui Proho Varewui mangāli vāshaira. Chithāda sāda Proho nathumwui Vareli nathumna khangachee theithangmei khavai chi. Tithes khamiwui purpose chiva, kharing chiva, Varivarā hi sāshap pangshapva Varivarāna. Mirin singkhamei chila ana. Kashak kazā nganmei chila ana. Ngavai khavai sāri nganmei chila ana. Okathui hili ithumna okthuida khaleiwui lungli, sopheolāk eina ithumli nganaomida khalei chila ana. Sokhami katonga hina awui eina kharā ngasāhaoda, Varivarāli khangacheewui wuklung, Varivarāli shitkasangwui mirin ithumli ringkhavaiwui vang, awui sokhami chi shānkhuilaga, shānkhuilāk kahai mipfao sāda, mikumona khalatta khalatta ithum machihānhailaga, machihānda ringkhavaiwui vang tithes hi khamina. Tithes khami, offering khami, kahāng thāda, Varivarā chili nawui mirinli nana saklāk eina khuilaga, khangatei khangatei pa chili sakmeida mamachukhailaga, Varivarāli nana sakmeida khuilaga, kharing chi kahāngna. Varivarāli nawui mirinli nana, iwui mirin lāka, iwui mirinli khamataiya chi khangatei maningmana kha Varivarāli kachāng kasā, Varivarāli ringkhangarum kaji hi iwui mirinli khamataiya chi. Ina aja okathui hili okthuida leilaga, khaksuida leilaga ina sāki kaji chi lāka. Otram ngathaki kaji hina, sheba sāki kaji china. Iwui ot masākhuiranglaga Varivarāwui vang sāki kaji, Varivarāli ngazekki kaji hi iwui mirinwui khamataiya akha lāka kaji shānkakhui chiwui vang, thei phākatā khalei vang, ithumna tithe hi khamina. Khamathā atamli, ithumna tithe mida khalei, Varewui sokhami shānkhuilaga, sokhami katonga hi awui eina kharāna da shānkhuilaga, ithumna khamathā atam chili Vareli miya. Khamathā atam maningla, makaphā atam jihaosa, ringshi khamei atam jihaosa, khanang khamei atam jihaosa, chikathā atam chili va kathāra do jiakha, chikathā atam chili va nawui kasaka atam, kachot atam chili, kakhanang atam chili, masai kahai atam chili, kathāda tithe mira, Vareli kathāda chikatora jiakha, chikathā atam chilila nana, Vare, nana ili leishi. Nana iwui kakhanangla thei, iwui kachotla thei, iwui makhaleila thei, iwui khamasaila thei, chithālala Vare nana ili teolāk sālala samphang ngasakda khalei amang hi, nawui sharuk shokda nali mida lei kho da kachihān eina, shitkasang eina, aja ringshi sālala, khanang sālala, Varena nali ringkaphā atam chili khuirāmira da ningkashi masot khami chiwui lungli, Vareli kachikat mirin chi ithum saikorana tammi chi. Tithes kala offering wui khangatei khi do? Tithes hiva hānghai thāda 10% khuishok khami, sharuk tharā khuishokmilu da kapikahai. Bible na ithumli sharuk tharā da ithumli maihaida lei. Chiwui vang ithum kachungkhana sharuk tharā phungra da sharuk tharā Bible na kapikahai chi shungkhuida lei kachungkha zang. William Booth li thāda, chili lāngda mamikharar kachungkha. Kha chiva na iwui ning katongli leira. Kha offering pa hiva khayākha da makapihaina. Offering hiva nali ili Varena sāmida khalei, ithumwui mirin ringngasakda khaleiwui lungli, ithumna mikhangai, ning katonga athishurda, lupā tharāla, phangāla, makala ithumna khami lei. Vareli nana ina ningtonglāk eina mida lei, chikatda lei, machikatmana lei kaji hina theipaila lei chi. Ishi church wui offering box chili khuishok kahai pheisā chi marakli check ungsākha, mazatki kaji, mashitki kaji note zangzang sāda, shānlaga, ai, hi masingpaimara, hi kakta lei, dukan li vālu lukhuiki kaji. Chikathā note rāli rākachikatta zangda lei. Da khararnao, khanao shanaola matheimana. Kha Vareli khami chitharan zakkashi chi mira, dukan li malongpai ot chi mira da ithumna khuirāda leiakha, chiva mihaira. Nawui iwui kachikat chi Varena makhuisangmara. Ithumna Vareli chikatda khalei kaji hiya phāmeikap kaji, mathāmeikap kaji chi chikatda chi. Kha ithumna phāmeikap kaji, mathāmeikap kaji chi chikatra machimana. Mathāmeikap kaji pa chi mira, zakshimei pa chi mira, phakmei pa chi iwui sāra, teomei pa chi mira da mida khalei. Hikathāwui phapkatā, chukkhamachi na iwui leida leiakha, chi ithum macheira. Achākhumna ila hāngngaira. Arui hi phaning ngasakngaiva, masāngla mahātmiura. Chikatda khalei, mida khalei hiva Varewui kaso kahāng khanganāna. Hi Varena kaso kahaina. Mikumona kasoda khalei maningmana. Yaokomona milu, milu hāngda khalei maningmana. Kha Varena, he, iwui sharuk khuishokra kho. Ili miran chi miphungra kho. Maram ina nali mirin kashui mida lei. Ina nali phasā mathā mida lei. Yang pangshapna nali mida lei. Nana yaosangda khalei, lingsangda khalei, ina mathāngasakda lei, leithao ina mida lei. Darkar sāda khalei pheisā ina mida lei. Nanaongarāli nganaoda khalei hi, Nawui pangshap na khararnaola? Varena nganaomida khalei maningla jiko. Ina nganaomida khalei. Maram naongarā Peter na kasā chi. Nana phāzatwui lungli, nana hotnada ngarānda khaleiwui lungli, nali ina ngasopmiva eina nali mashung ngasakdala, samphang ngasakdala. Chiwui vang, iwui kahāng nganālu, iwui sharuk shu, kaji ko. Tithes mida khalei hiva, nana ina Vareli kayākha leishikhala kaji, nawui leikashi chi witness kasāna. Nawui leikashi chi phongkashok lei kajina. Varewui sharuk percentage shokda khalei hiya. Pheisā chili langmeikharda, otphyur chili langmeikharda, Vareli nana leikashi vang, Vareli nawui sharuk ko, nana ili leishikhami chiwui vang ina nali ningshi ko. Iwui mirinli ina nali masot chikatching ko. Ila nali leishida, nawui leikashi chi Vareli kachitheina, phongkashokna. Kala ithumna tithes mida khalei hiva, na ithumwui shitkasang kachihān chi ngahui ngasakkahai pa maningla, ngazan ngasakkahai pa maningla, kha rarsang ngasakda, shitkasang rarsanglaga, manglārin rarsanglaga, Vareli ringkhangarumwui mirin chi mathāmeida ringrumkhavai, ali kachihān chiwui okathui, okathui apamna, ringkhavai apamna, chiwui vang ithumna tithes mida khaleina. Tithes khami, 10% shokda khalei, samkaphang tongwui income. Shimkhur eina pai hāngchiphun mataser kahai hithāda samphangda khalei chi, Varewui sharuk shokda khalei hiva. Ya Vare, ina nali chihānda okthuilu ko. Vare, ina nali shaira, ina nali okthuira. Iwui mirin hiva nali ningshaira khalei maningla, iwui mirin pangshap maleimana, apong maleimana. Khiwuivang khala chila, aruila, achila, nana ili ngahānmida lei. Iwui darkar kasā khavā chili nana ringmida lei ko kaji hi. Ithumwui mirin eina shānkhuilaga ringkhavai kajina. Aja ithum kayākhana Vareli mirai sharuk mangathumhaila khuishoklaga michingda leilei. Tithes hi mingayi phalungda mamingayi phalunglei, miranla mamiran khalei. Machukkhuilaga miran khalei kha ithum mikhavai sālāksa. Matthew wui 6 wui 21 chili, kaja nathumwui lan khalei pamli, nathumwui ningla leira. Nathumwui ning khalei pam chili, lan khalei pam chili nathumwui ningla leira jiko. Ithumwui ning chi kali leida lei do? Lan chili leida leila? Maningakha, ning wuklung chi Vareli hotsanglaga Vareli leida leila? D.L. Moody, phaolāk kahaiya preacher pa hina awui sermon li ana hithāda matuikahai sermon akha ina pākhuisamkahai chi share sāngai. Mingzatlāk kahai, maholāk kahai, shānglāk kahai Henry hina awui mirinli, I Vareli chikatra kho kaji hi khangatei vang maningmana kha nawui wungramwui vang jihaoda, ana awui mirinli zingkum 40 rālāngda hi, ana 60 to 70% hi chikatching jiya. Aja ithum kayākhana Varena ili somi kahaiya lanbing hi, somida khalei mirin hi, iwui vang maningla kha Varena otram ngathakhavai, for your service, nali sheba sākhavai vang shichinrada kayākhana ithum mashitsangshapda lei do kaji hi phaningngasakngai. Leikashibing, Varena nali ili, hi iwui portion kho da nali ili mamiringlaga khalei tangda, nawui pāngli, nawui khaoli pheisā zangda leisālala mashichinthulu ji. Chi hāngda leiva khikhala jiakha tithes da kahāng ji. Varena nali hi iwui portion kho, hi nana ili khuishokmiran kho da nali mihaiakha, Nana chi khuishokmikahai chitharan, shichinhaowa. Ithum yākhum chi sāshapra do, machukla, phaningla, ithum kachichāla do. Aruina ya hila, Varewui manglāna ithumli matuimida leikha, ma, nalila ilila somilāk kaja kachāng kaji shāngmida leikha, Prohona nali ningshihaira nawui tuiwui vang. Aruina ya nana ili matuikhamiwui vang, ili tangkhamiwui vang, nali ningshihaira. Aruina nali pohai chi akhamangna, khi do Varivara, jiakha, Varivara, nawui lukhamashan chi iwui mirinli ina practice sālaga, nawui lukhamashan chiwui i okthuishapkhavai, kala nali mirānshar nawui taisi, iwui mirinli ina nali mangathumhaila, mangapikhaila, atam kachida khuishok kachit khavai, ili nana somilu kaji seihā sākhavai atam ngasāda, ithumwui mirin Varewui khuiso kahāngna ithum okthuikhavai sāsersa, Prohona ithumli so.